We don't hang around emotions. We don't have time for it. That's why I can't be friends with everybody. I need somebody that won't be hung up on my last act. I'm too transitional for it. My propensity for growth is at an alacrity that you can't keep up with. Who I was yesterday is different from who I am today. So it's not everybody that can keep up with that. I need somebody that I won't call for 10 weeks and he's not in his feelings. There's a time I didn't call him for 4 months. He didn't call me too. We don't have to. But when we call, it's value. Hey, what's going on? I'm coming to town. This is what I want to do. Boom, we start. I don't want a friend that I'm in your life every day. It's never going to work because I'll never show up for your kid's birthday. You will find me wanting at your anniversary. When you have certain issues, I may not be the one to reach, but I'll tell you, when you call me and I sense, and it's not even a function of what you tell me, I sense that you need me. I'm telling you, I'm going to move every mountain. So you decide the kind of friends you want. Brother, we hear Jim Mike now. You know, a lot of, that statement already has brought a lot of debate about what kind of friends do you want to pick. So I will leave the floor for you, just for you to, I would say. No, he don talk and finish already now, because most of us just dey like select friends, select friends. We no dey settle to know the kind of friend we even deal with. Now, based on him now, which I wish, I love wetin he talk, because no be by sure, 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 dey hang out, you know. Some of us don't know meaning of friendship. Because when you know friendship, some believe say if I check on you, I dey come your house every day, I dey call you every time, I be friend. No. If I dey call you every day, I dey come on, check on you every day, dey come on you every day. By the time I even need your help, will you be there? No. Though friends, some friends dey based on, if una no, maybe una no go see for months, for weeks, but the day when I go see, I call them valuable friends. Valuable. The day when I go see, you go know say yes, today is special, today is different. Valuable. But most of us, man, bros, na gbogbo. But just that, when I saw that message, a lot of people will be like, "Oh, the guy no get sense, you know wetin, you know wetin dey talk. This kind Jim Mike no go dey hold friends for too long." If I listen to the last statement, he said, "I may not show up when you need me. No, when you need me, I may not be the person to call. Yeah. But if you call me and I sense that you really need me, not by even what you are telling me, but I sense on you really need me, I will move mountains." Yeah. Some people believe friendship na about everyday calling, everyday checking up, everyday doing. And meanwhile, when there is real time, there are still friends like that, oh, that check up on you every day and also move mountains for you every day. Yeah. All those kind of friends are exceptional. Yeah. They are very exceptional. Eh? But there are some people, they just want to be around you, party upon party, occasions upon occasions. For flexing sake. And if you are not there for them on any occasion, they become angry. Yeah. Like, the world will end. You understand? But however, so, whatever he wishes, whatever the kind of friend he wishes for himself, he wishes to be for other people, hope say him too go also tolerate that kind of thing, that kind of friends as well. You understand? Because friendship. Because like me, if I check it, if I call you my friends, based on wetin, that's why we say everybody with their different opinion. But I get in point, because the final point wey end the matter sweet me. You may call me for your kid birthday, I may not show up because you no get time for that. But no mean say no like you as a friend, or you no love you as a friend. But that's why we are different, because me, I prefer some time, why not pick your phone, check on your friend, know wetin your friend dey go on, wetin dey go on with your friend, you know, that kind of thing. I got, how far, how you dey, how your family, hope you, I got good, okay, now you say ma check on you. But Jim Iyke is not that type of person. So now, if you be this kind of person, wey be say you dey like to check on person, and you, because if you like to check on a person, you dey always want wey people check on you too. You no be be friend with Jim Iyke. Yeah, yeah, yeah. So e just be like everybody with their mentality. So everybody with their calculation. Me sef, I no think say I dey check on people too much. You too know, you no dey check on people. Even call, check on, you no dey, you are not that type. I do dey too dey do am for, and my friends don, most especially that my guy for Awochi, so my guy for my town, they dey complain well well. But I dey always dey there for them o. So that one dey, so far you dey there for them, no, that one, no issue. They don't appreciate that. Yeah, they appreciate. People do not appreciate such things. To as you turn up for them. No, to as long as that calling no dey, they just see you as a one time friend. Yeah, yeah, no, yeah. One time, let me say, I will put her down. One time opportunity. Opportunity. Maybe just remember, just my call this guy. One time opportunity. Even me, sometimes they think that way because, man, if you are my friend and you call yourself my friend, 1 week we no talk, 2 weeks we no talk. Ah, guy, this one wey this guy no call me, ma check am. Wait, hope this guy dey okay. Ah, guy, what's up? How far, you dey okay? How you dey? How your family? Ah, this one wey you no call me, no, I just say ma call you, no vex, I no call you. How your That one still good as well. So from Jim type, eh? But like what you talk, people may they want they do like that kind of thing mostly. They dey vex if somebody no dey do am to them. That's why I say no. That's why like Jim say if you no do am, if you no call you for month, no vex for am. Based on say you get other thing wey dey do. But me, ma dey check on you. I call if I call you, okay, yes, say I just meet you. Maybe we hook up. My feeling jam with your own, your feeling jam with my own. You know, get person wey you just meet for the first time now, they attach somehow. Ah, the guy come come, bro, how far? We come pick up the friendship from there. If I believe, if I call you one, two, three, four, five, you know one day call me, say, guy, how far on your own? I will back up. Because it's like, to me, it's like I'm forcing myself to you. So that's why I use them from beginning. Everybody with their different way of life. So Jihad the kind of person wey be say if you like no call am for 10 years, you no go, he no send you. Or let the day when you feel like say, ma call this guy. And he believe say if he no even dey come your town, he no need to call you say, ah, guy, how far? Or so who call by come your town. You get my point? So maybe I would say a way of life or is a very busy type. We no get time for all those kind of things. Because people are there like that. We be say they always believe in work, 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 no friend, no thing. They call you for work. They no go call you just to talk rubbish. Yeah, your rubbish. Why some people they go try to check up on you just to talk? So I mean, based on my person, I like people be say, ah, guy, once in a guy, how far you doing? What's up? Oh, you be dey okay. I just say, ma check on you. Ah, tell me, thanks, bro. You don't go. Well, that one how you like. I mean, I prefer friend wey dey check on me because I always check on person too. No be money matter. No be, no, it's not about, we are not even talking about money now. We are talking of the Na two type of friends. Let's just say na two type of friends. The one wey go call you based on business or anything, or the one wey go dey check up on you. Which one you want? No, friend is friend. If I say pick one. No, you no fit calculate. How you, you no fit. If I'm taking you as a friendship, as a friend now. Pick somebody from Jim Mike friend or the other part. Which one you want? Don't be surprised. See, pick from the other part. Pick from the other part. Okay, you Because person wey go check for me, maybe I dey alive or not. No, Jim Mike, somebody like Jim Mike. Wetin he talk. You cannot pick somebody like Jim Mike's friend. Based on wetin he talk. Yes, now. You no fit pick him as friend. Okay, rather pick the other one. No, I rather pick person wey go dey check on me. Okay, now Jim Iyke now, let's say for example, me and Jim Iyke, I gbadun him way o, I respect him own way. When he wan come out for you, he go come out for you in full time, in full voltage. But those one wey dey near you, okay, now you say somebody like Jim Iyke na my friend. I go die 1, 2 years, Jim Iyke no know say I don die. He didn't care to check. Now the day wey go by mistake, I might even call this guy now. Maybe my sister pick the call, my wife pick the call. Ah, I wan talk to local man. Local man don kpai some years back now. Ah! So no, check people wey be say, that's why I no condemn your own way o. Everybody with their own way of life. Till tomorrow, you no fit change. Jim Iyke person type is a kind of person wey be say, if you call am or you invite am, you say you are disturbing him. Okay, money is not everything. Money is not everything. Jim Iyke, based on the way he sounds for this interview wey he do now, e get how you go be as a friend. You wan call Jim Iyke myself, you go think twice because maybe he go pick your call or not. Because it's like you are disturbing him. Na only when Jim Iyke get your time, na him go call you. But you calling him is like, you get friend wey be say he go call you. You must say, even me, I get friend wey be say anytime wey he call, it's like a disturbance to me. So I believe Jim Iyke, if not all, most of him friends, unless he get time for them. But me, I want friend wey be say, ah, guy, how far? You dey so? Okay, na anyhow sha, I no dey town, but I just say make I check on you. I'll call you when we see. No be everyday call, but at least time to time. As you dey check on me, I dey check on you. The house of my family, I dey house of my family. No be the one wey be say I don kpai for some years, for some months. Maybe you come hear or you pick call say, "Ma, I call this guy today. Ah, local man don die in last 2 years." Ah, no, now that is not friend to me o. Friend, why we call you of you? Why I call you my friend? Dey my back, ma dey your back. It's not all about money. You know, sometimes, that's why sometimes, if I reason some people matter, e dey pain me. I fit dey go to, as in, go through some shit wey you know. It's not about you giving me the shit. Like when one shit man just come out into wey you know about the car or not car. Some people wey dey close to me, very close to me, don't even care to ask, "Guy, how far? How you even raise this money? How you do this matter?" And you call yourself my friend, you call yourself my family member, you call yourself my sister, you call yourself, that's it, I'm talking generally. No, no, I know you don't have the money to give me. But sometimes, you know, when they say care, like me, I value care more than anything. I got how far you dey. So, how far, how you do the matter now? How you sort am out? No worry. God will run am out. Local man entertainment. So you don para for see. No, I don't know. I dey talk. I dey no. I dey talk generally. Hey, so like person like G right now, I wan tell am that kind of thing. You no get my time. But the thing be say, I understand the way you talk o, the way you understand o. Me now, I dey count myself as a semi-introvert. You understand? I like my peace. I like being alone o, most of the time. You dey like Jim Iyke now. I love. Eh? Me dey like Jim Iyke. How? Based on you hardly check on people now. Hardly check on people. How? You hardly check on people. Hey, me and you, who dey call each other apart? Baba, you hardly check on people. We'll continue. Eh? I hardly check on people. Now, that's what I'm talking about me. Okay, now. Okay, now. I be semi-introvert in a way that, honestly speaking, if I know the, maybe I no dey take am to heart if person no call me. You understand? If person no call me. The only time I dey take am to heart if person no call me na if we have any association together. Any association, like we dey do something together. It's about alpha, alpha, all those kind of things. And me, I be the kind of person, if person tell me issue, e dey trouble me. You understand? E dey trouble me, and in a way though, I don't know, but me, I be introvert. I've always liked my peace. I've always liked my comfort zone. You know, just stay, relax myself. My guys, me, I know, I dey call them. You understand? The thing is that they'll just quarrel once, say I no dey call. Before you know, we don call again. And anytime we dey sit down jolly, small small. They know say anytime I show up, we go enjoy ourselves. We go dey well. But if anybody come dey feel say that one no be friendship o, so that kind thing. Or you know why I do am like that, eh? If person no like me, he no go hurt me. You understand? He no go hurt me because I was already expecting it anyway. You understand? But if person come exceptionally, come show me say, ah, I still be your guy no matter what o, e go really enter inside my heart. You understand? Based on what That's why there are some people like, for example, now, like my guy Suleiman. Understand? And my one other guy again. All those guys, they are, you know, very, very, I know, no matter what. Even though they get anything for battle, but You're like wetin Jim Iyke talk. I respect him own corner based on the way, because when I listen to that interview, when I watch that video, I say, wow, you know, Jim Iyke is the kind of guy wey be say, based on wetin he talk, e no be by cho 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 up and down, but where he wan comot for friend. But sometimes, wetin some people no know, people like Jim Iyke now, it's not about you coming, moving the mountain for that friend. Do you care? Do you know what a friend? As in, I don't know how to put the English. You know, there is something wey be say, wey they say, I dey console you. Maybe it still depends on his own, on his own experiences about That's why I say friends too. You understand? It depends on his own experiences. Yeah, that one dey sure. Like my dad go tell me say, if I tell that type of friends, say, "Who friends? You get friends? Who are friends?" You understand? Who are friends? What do friends ever do for you? All those kind of things. Eh? Meanwhile, there are some friends that will also change your life as well. Eh? For sure. You understand? But it just depends. If you want to stick with a friend that call you every day and una dey for one place, that one is left for you. But if you want to stick to a friend, once a friend that changes everything for you, that one is good for you. Like one once a friend. Like, at least you can even have both. You can have both. You can have both. But you get this one, make e keep you laughing. You can have both. You get this one, make If you can have both, but if you don't have that control, you can't control both. Do you know why I say control? Be me, I be kind of person wey I dey always check on people. I get the one wey dey always check on me, I dey always check on them. And I come get the one like Jim Iyke. Wey be say he hardly call you. And me now, based on, that's why I say it depends if you control the feelings. Now he hardly call you. Now he one, if you call two, three, four, five, six, seven, nine, 10, you wey you dey call am go tire. Number one. Number two, e get how you call that kind of Jim Iyke person reach, you are a disturbance. Because he like him own corner. So e get how you put am. So if you no get that, if you no study the two friends wey you dey with, based on this one dey this group, this one dey this group. If you use this one group, if you use this one wey dey always pick your call, dey call you, take judge this one, you and this one no go last. Because this one, that one no go care because that one no go care because person wey no dey care, that dey pay. No, that one no go care because me, I believe when they say no be interact, man no use interact things. That feelings of friendship or between you and Jim Iyke no too strong. No say Jim Iyke no like you. Jim Iyke, ah, that my guy for ABJ, man. Anything man go ABJ. He dey always talk about you when talk reach that matter. But say personally, Jim Iyke sit down think about your matter. Because when they say friend check on friend, and when friend remember, say, ah, I never call Adam Slink. Ah, Adam, how far, how far? So now, Jim Iyke hardly think about your matter. That's why. So the day when he go think about your matter, na he go call you. Now, maybe between 1 year, maybe Jim Iyke call you once in 1 year. To me, oh, that one no be friend. We just be like, you know, we get friend wey be say na far distance, party, party, once in a while, ah, guy, how far? You go your way. And na that kind of friend. But if I'm talking about my close friends. We know say Jim Iyke still get close friend. He still get, but we dey talk based on wetin he talk. Wait, because me, I dey believe say in close friends, he no fit dey act like this to them. Ah, they know, they know the And so that's why, but we are talking based on what he said. Yeah, but I know say everybody get that kind of friend, make e dey from afar. Yeah, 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 that one. People get close, make e dey close. That one. It's just that some people too get many friends, make e dey close. You have to, well, let's move past that now. Let's talk about this church matter, about these two couples. Okay. Make the pastor, very popular pastor. Yeah, yeah. Very, very, very popular pastor. I dey see the man video. So the scenario of wetin happen be say, the scenario, or make we first just play the video small. Make noise. Get away from my side. I want meeting. Weta phone ọzọ kpọọ ha. Nna, ebe a ka ị nọ na-asị nwunye gị get out. O gosiri ihe nwaanyị na-ekwu na ụfọdụ bụ eziokwu. Ọ bụrụ na ebe a na Okay, wetin happen according to illustrations and also people who narrated the whole story, they said, no, local man and Yoruba man, no call the year. Me na partly Yoruba and partly Igbo man. And partly Hausa as well. You. Me now. Okay, then tell me the meaning of what We are the combination of three. Yoruba, Hausa, Igbo. Okay, I get your point. I get your point. So, well, according to the narration, though, the woman summoned the man. The pastor, the woman go report the man to pastor. The pastor come carry the matter come front of everybody, make he judge the matter. The pastor come carry the matter come church for front of thousands of people. You know the pastor, like, dey popular for Igbo land well well. Yeah. If you wan come that church, thousands, like 50, 100 thousands. Well, they dey narrate the guy, the old man, no be even guy, old man, marital affairs for thousands of people. The guy no fit compose himself again. At the end of that video, he walked out of that pastor. As they walk out, but the guy say, "Sit down there, sit down there, sit down there." Yeah. And again, you feel say the pastor dey disrespect. No, the who disrespect each other for that place. I believe na the pastor for a starting. No be the woman. No, unless the woman know say the pastor go call the man come outside. Because normally for church, if you and your wife get issue, many church, your wife go report it to your pastor. Pastor go call you, then he go talk to both of you now, how una take settle. So it's not new. You know, that is why pastor get office. Because e get some issue wey be say e go do me now. I go meet my pastor. Na only between me and my pastor and God. No third party. So for the pastor to do it this way is very, very wrong. But I don't know the reason, but it's very, very, very wrong. Number two, if the woman know that, or the pastor told the woman that I will call you people outside o, and the woman say yes, then the woman dey disrespectful. Because even if the woman was even responding, the woman for say, "Father, this matter, no be here we go for talk this matter." But if I'm the man and they call me, number one, my wife don sit down for the altar. This man call me for altar for this kind of crowd. I'll think am twice before I even come out. Then if I come say, okay, maybe they just want to ask question, maybe he wan use house. Because get some pastor wey, example, just some pastor wey dey call members, take do example. Man just get up, maybe na couple matter, they wan preach to, they wan carry do example. I go outside, and this kind of thing happen. The man even do mistake. He even try talk one or two before he get up. I won't utter a word. I will get up, and that will be the bye-bye for that church. Be that. Because you no go carry my family matter. Go dey preach for your preach for church, for your members. So if you ask me who to blame first, I blame the pastor. I don't know the reason, and I don't want to know the reason why he call them out. So if the woman know say they will call them out to altar, that man of God no fit tell me say no get any office now. So, well, make I chip in, make I chip in something. You know, normally, if woman, that is why even before you marry man, it's good to know, or even with your wife sef, even your husband, it's good to look for the whole family and everybody to know who that man dey listen to. Who that man go call, that your wife, one person for the family go call am. You go talk say, "Kai, body go just go down." Or that your husband. In case anything dey happen, you go know say, "Okay, make I go call this person." But some people no dey look that part. They dey go directly to their pastor because they feel say na him be the God and everything. And no be like so they talk am. I support wetin you talk concerning that pastor, but na the woman first I blame because of the way the woman be dey interact. The woman dey ready to answer any question. Even if na pastor may get the whole billions for this life, I fit even stand up slap am o. Tell you why you dey discuss my matter for here. You know, you don carry your wife talk your wife matter for here before. Are you telling me you and your wife never get problem before? Eh? You cannot see say get any woman make any man make woman no bad disrespect o for your house. No how any house sweet reach. Disrespect must get up and down must dey. You go say, "Bring me spoon for there." I beg, I go carry spoon by yourself. I'm tired now. Do you want to kill me? So men dey take that disrespect. So, anyway, disrespect or not disrespect, know how two of una take calm reach. Know how una understand una self reach. E must set one day. E must set one day. That's why my language dey make that proverb say even teeth and tongue dey fight, but they still dey settle. They still dey settle. So na normal thing. So make we talk about Aisha Yesufu. Make dem dey sing national anthem. E no gree stand up go sing national anthem. No be the old one o. Even when dem come ask am, he say anytime dem sing national anthem, he go stand up. She will get up, yeah. He go stand up, obey the national anthem. But no be national anthem make he no know of. Now they go, now he go. Say if they sing the one wey no know of, he go sit down press him phone. He go sit down press him phone. But the national anthem, I say, God talk say even Buhari sef, Tinubu, no stand up for national anthem. That time wey they do campaign. Do campaign. The normal old wey we know. The one make we know. No stand up. He stand up. No, he stand up. They do national anthem, he put am for pocket. The second time, he carry stick up. He no obey the, based on say stand still. Stand still. My man just dey do one or two things for body. We don't know say he don already get plan. Say this national anthem wey I dey sing so no be my own o. So that's why, that's why Tinubu no no too obey am like that. This thing. So one way or the other, Aisha get right. Because when we are singing our own, that is our own, when you know our former own, because now it's former, I no get power to change am. When we are singing our own, president, he's not president that time, but he no respect am. But now, dem dey sing him own now. We get right not to respect it too. I know say Aisha get right too, but the constitution is above every other person. That is if we dey abide by the constitution. But when Tinubu do him own, why we no hear the matter? It's just that unfortunate, we no dey abide by the constitution. But the constitution is above everybody. We know. We know. And we must abide by the constitution as long as you are a Nigerian. Eh? But however, though, Aisha get her own right. But na where her right stop, na constitution own start. You understand? As long as the National Assembly, even though you no get faith on the National Assembly, the Senate, even though you no get faith on the lawmakers, they are rubbish, all those people. That doesn't mean that you should disobey the constitution of the land. You know, understand? Why? You know me, I support Aisha. Yeah, but you know why they no fit win in case anything come up? They no fit win, but they will win because na Nigeria we dey. But normally, why they no fit win? If they no fit win for people's mind. But no be for people mind. I mean for Aisha not to get up, say in case they wan carry am go court now. They will win for court. You know why? But they no fit win for our own mind. But you know why they go win for court? Eh? I believe say based on say na Nigeria constitution. Nigeria constitution. Na Nigeria federal government. Because the woman get proof already. When they dey sing the other one, why this man no obey am? So only that one go weak the judge wetin he wan talk, because that is why based on Naija, na him Aisha no go fit win. But if you want to talk the truth, you do something, everybody go overlook am comot face. I come do am today. You wey you everybody comot face, una come say, why you do am this way? But you do your own yesterday. They no go do am like that. You know why? Why? You no dey follow old pass. See, the new thing shall come. Even dollar, make naira, make dem dey spray. People no spray naira years ago. That one get shame. Why they come dey arrest people wey dem dey spray naira? That one, e just be say Nigeria na Nigeria. So na so e dey be na. They go tell us na now the law come in effect. Na you, they tell us na you dem want to start. As scapegoat. So from you now, other people no go try am again. That's why they do that. But Aisha Yesufu, honestly, e get one of the iconic stand. The very first time I know about Aisha Yesufu, that iconic stand wey e do like this. He wear canvas, he wear hijab. Like the whole Nigeria structure just dey there. Well, she's for Nigeria now. So well, that should be it. Though I don end am. Is that all? No, I'm okay. So thank you very much for watching. Boy, guy, I'm still catch you next time. Peace.